Ba dämaar mɔ wä nɔ. Ma bɛ Jɛm buɔ̱mda jɛl kɛ yɛ mɔn kɔn cakɛ kɛ luɔ̱ŋ. Ya niɛn gat kä dee yɛn duunä nɛ ma moc. Bi Kuoth yɛ Kuoth gat kä mɔc yɛn duundä nɛ mɛ. Gatdä i̱ yɛ moc. Duundä mal ma bi Kuoth Kuoth. Kuoth kɛ ji̱. A cuun ma. Ɛŋu? Tɔtɔ kɛ yio̱w di den a moc kɛn. Yio̱w di kɛn. Tɔtɔ tɛtɛ gua̱n di̱t mɔ. Lim mɔ. Ɔ lim di bä rɔɔdä moc. Maŋ ma. Bä rɔ moc bi ci na waŋ ma dan ma. Kui̱ny ŋuan dua cia thuɔ̱k ma ban dama. Nam di riɛk di li̱w thin. Di li̱w thin dama. Di li̱w thin la thuɔ̱k. Wa a liɛw. Jiɛkɛ. Wa pɛl a liɛw. Ɔ ci luɔk dee luɔk. Ma lɛl wä. Ɛŋu ci kɔn ji̱. Ma yio̱w di liɛmɛ ni ji̱ caŋ ma lɛl ti du laŋ. Kɔn ji̱. Gat ɛŋu yi ciaŋ jiäk ni gat laŋ kɛ thuɔ̱k. Ma gat däk ni bi jɛ jal kɛ maar juac. Bi näk ni Kuɔth jiök kɛ ruaadɛ kɛ la. Jɛn bi näk kɛ la mɔnɔ. Bä cap dɛ lɔ jɛ. A diɛt jɔŋ mi cɛ kac bi kac inɛ ka. Tëëkɛ kɔth biɛ bä kɔth kä. Mi kua jal gɔr tëëkɛ kɔth.